pasetti ulaang at plantasyon iti haway. Nagkulkulmek iti kalta ang ti kainaran, adda sa innek ti puso ken kaunggan, ibturan at nalaos na iliwin da na panawan, anusan da kasukat tay dolyar at andan. Tumulang tirigat pagpatpatan ti unas, yan saan nga isut nangupay bansada nga agumay, balkot dat gargaret asawa ken anak, panawan dat lugar anakay anakan. Sa kada lagawan, kinatid ken ni Pilipino, imbayog mo't industriya ti pinyaken, asukar nagpunang ti pisker, lingek ken karagkan, sa kada pasek naka pakasaritan ti Hawaii. Manipod ka Ilocwan, Katagalugan, Kabisayaan, naiwaras da iti na dumaduma nga isla. Lihoy, wayno ko kekaha hamakuha, paggilingan ti asukal iti way pahuken eva. Naragsak analiday iti plantation camps, mga aldaw ti trabaho di kainaran, pasaray may salangan daw ti mabakasyunan, iti Dominggo isasalog net iti palutan. Sa kada lagawan, kinatid ken ni Pilipino, imbayog mo't industriya ti pinyaken, asukar nagpunang ti pisker, lingek ken karagkan, sa kada pasek naka pakasaritan ti Hawaii. Diskriminasyon na paidaman ti hustisya, iti panangirupir na kadagiti kalintegan na, iti hanapepe massacre na iparukpok dara na, nagresistir ta kun oden at paraken kwa na.